Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀа салам-маршалла хуьлда. Массо а марша догӀийла. Дала мукъалахь тахана дарс дийр ду-кх вай тӀаккха. ИншааллахӀ. Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дахарах лаьцна дуьйцуш дара вай, фикъхӀу сират чуьра. Пайдаш хьаоьцуш тӀехь севцаш дара вай. ТӀаккха ша дӀадолалучу хенахь вай пайда эцара. Иза аят дара, баракаллахӀу фикум, аят дара: «ФасдаӀ бима туъмар ва аӀрид Ӏанил мушрикин», аьлла. ТӀаккха вай иза дийцара, Суратул Хьиджр чохь дара иза, 94-й аят. ТӀаккха, баракаллахӀу фикум, и бохург ду, элира вай шуьга, дӀакхайкхаде АллахӀа деш долу амар, аьллера цу аятехь. ТӀаккха букъ тоха мушрик нахана, гена вала царах, аьлла. ТӀаккха, бисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. АллахӀумма шрахь ли садри ва яссир ли амри вахьлул Ӏукъдатан мин лисани яфкъахӀу къавли. АллахӀумма Ӏаллимна ма янфаӀуна ванфаӀна бима Ӏалламтана ва зидна Ӏилма. Субхьанака ла Ӏилма лана илла ма Ӏалламтана, иннака антал Ӏалимул хьаким. Цул тӀаьхьа Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дахарах лаьцна дуьйцуш ду вай. Делан Элча вай хьехош мел ву, вай АллахӀ хьехош ву. Вай Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дахар довза гӀерташ вай далахьа, вай дин довза гӀерташ ду. Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг, ша цо лелийнарг шен хӀусамнаношций, шен асхьабашций, тӀаккха нахаций, бусалба хуьлийла уьш, я керста хуьлийла уьш, нахаций цуьнан дахар вайна довзара, Къуръан чуьра, Къуръан чохь Дала доцца дуьйцуш ду вайга. Къуръан чуьра подробносташ юй, уьш вайна цхьаерш хаа, делахь цхьадерг вайна ца хаьа. АллахӀа пайхамарига дерзина ду подробносташ олу цунах, шайла дахар дуй Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо вайна кхетадеш ду Къуръан чохь дерг дуй хьуна. Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дахарх вай ца кхаьччахьа, Къуръанах кхетар дац вай. ТӀаккха Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дахарх ду-кха, АллахӀа цуьнга дӀакхайкхаде аьлла хилла-кха: «ФасдаӀ бима туъмар», дӀакхайкхаде хьайга деш долу АллахӀа омар. ДаӀват дӀакхайкхаде боху. Дин дӀакхайкхаде боху. Дине кхайкха уьш боху. АллахӀига кхайкха уьш боху вайга. ТӀаккха уьш АллахӀига кхайкхачахьа, АллахӀига уьш кхайкхачахьа, тобанаш йийр яц наха. Шен дегӀан марзонах кхойкхур бац цара оцу наха. Тобанашна, жамаӀаташна, сектанашна бекъалур бац наха дуьйхьа. АллахӀига нах кхойкхуш балахь, АллахӀига берза бохуш балахь. Амма АллахӀига боьрзуш боцуш болу нах хӀун до? Цара тобанаш йо, сектанаш йо, дакъош до, къам хӀаллакдо цара, уммат хӀаллакдо цара. Цундела, баракаллахӀу фикум, вай кхета дезарг хӀун ду? Къам хӀаллак хир доцуш, тӀаккха уммат хӀаллак хир доцуш, адам вай кхойкхучу хенахь АллахӀига кхайкха деза. И АллахӀига кхайкхар хӀун ду? АллахӀе пайхамарига кхойкхуш ду вай, АллахӀа деш долу омрига кхойкхуш ду вай, АллахӀа ма де бохуш дерг Ӏаддитаре кхойкхуш ду вай. ТӀаккха адам декъа а ца луш, адам бертахь дехар ду. ТӀаккха царна хаьа, тӀаккха АллахӀ воцург кхин цхьа а воций царна Дела. «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله», аьлла аятехь санна, цхьаболчара хӀун дина хилла, хьалха дуй хьуна жӀаран Ӏибадат дечара, иштта шайна юккъехьа шайн первосвященники олу царах дуй хьуна, хьалхале шайн, тӀаккха жӀаран Ӏибадат деш болу шайн молланаш эр ду-кх вай цараха, оцу жӀаран Ӏибадат дечеран молланаша, я жуьгташах болуш болу церан молланаша шайн Дело лаьцна боху АллахӀа: «اتخذوا», ахьбараш муьлш бу? Уьш шайн жуьгтийн молланаш бу. Ахьбарши, рухбанши аьлла хьахийна ду. «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم», аьлла АллахӀа. И шиъ хьахийна АллахӀа. ХӀун дина цара цара? «أربابا من دون الله». АллахӀ ца лоцуш шайн Дела лаьцна царах. Царна тӀаьхьахӀиттина уьш Дала бохург Ӏаддитина. Марки, Матвейи, уьш главный хилла-кх царна. Дала бохург дӀатесна цара, пайхамар бохург дӀатесна цара, тӀаккха Марки, Матвейи, Варнави бохуш дуккха бу-кх уьш церан. Уьш хьалха бехна-кх цара, Дала, Делан Элчано бохучул а. ТӀаккха Дала Ӏийса-пайхамарца бохучул а хьалха баьккхина цара цхьана хенахь. Цул тӀаьхьа Дала Мухьаммад-пайхамар вайтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дерриге а дуй хьуна пайхамаршка делла долу тептарш а, нубувват а, Мухьаммад-пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даийтина долу рисалат чудогӀуш ду. Къуръано цхьаболчара, боху Ӏеламнехан, ши мнени ю цигахь, Къуръан дарца, пайхамар валлалца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, насх дина боху дӀадахана долу нубувваташ или пророчество. Насх дина боху. Цхьаболчара, хӀа, ца дина боху. Къовсам бу Ӏеламнехан, ши мнени ю-кх цигахь дуьйхьуна, усулу фикъхӀан агӀор дийцча. Делахь цхьаболчара хӀун боху? Основа, иза массара бохуш ду шинна агӀо Ӏеламнах. Основа динна массо а пайхамарши церан ийман динна цхьаъ хилла. Делан Элчан хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш вежарий ду боху цо Делан Элчано хьадисангахьа. ТӀаккха Ӏаллати аьлларг хьадисангахь, цхьана дегара хьадевлла вежарий ду шаьш боху, цхьана дин тӀехь ду шаьш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Наной бес-бесара бу уммахӀаташ, наной шатта бес-бесара бу шайн боху, тӀаккха дай цхьана да тӀера хьабохуш бу боху шайн дайш ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вай дар дуьйцуша, вай кхечара пайдаш хьаоьцуш, вай ма-аллара, фикъхӀу сират чохьа ялхалгӀачун тӀе кхечира вай. ТӀаккха тахана бусалба наха, дин царна тасабелла болу бусалба наха вайна го дин лардеш, Дала, Делан Элчано бохург лардеш берш, церан юьхь тӀехь нур го вайна. И нур хӀунда ду? Дера ду дуьйхьуна, бусалба нахе агӀор хьикъд, хьасад яц церан, хьагӀ яц церан, цабезам бац церан бусалба нахе, Дела цхьаъ веш болчу нахе дуьйхьуна. Амма ширканна, керстаналла а дуьйхьуна, оцунна цабезам бу церан. Всё равно нур хуьлу церан юьхь тӀехь. ХӀунда хуьлуш ду церан юьхь тӀехь нур? ХӀунда аьлча Дала бохург деш волчу стеган дуьйхьуна нур хуьлу. Дала ма де бохург Ӏад дуьтуш волу стеган юьхь тӀехь нур хуьлу. Дала де бохург деш, Дала ма де бохург Ӏад дуьтуш волчунна юьхь тӀехь нур хуьлу. Юьхь тӀехь нур хӀунда ду? АллахӀан цхьанний лол деш ву иза. Ламаз дарца, марха кхабарца, закат даларца, хьаж дарца а, бусалба нахаца йолу юкъаметтиг а, керста нахаца йолу юкъаметтиг а, тӀаккха керста нахаца бина болу барт хуьлийла иза, я мостагӀа валахь и керста стаг дуьйхьуна, цуьнца долу мостагӀалла а шен лардо цо, цундела, баракаллаху фикум, царна тӀехь нур хуьлу. АллахӀа и нур долчарах дойла-кх вай. ЯлхалгӀа болуш болу пайда хӀун бара кху чохь? Вай дийцина долу аят, тӀаккха дийцара вай дуьйцучу хенахьа. لماذا هذه المواجهة القوية من أبي لهب؟ Делан Элчано уьш, тӀаккха лам ма тӀекхайкхина хилла-кх хьадуьйла аьлла. Вай дӀадахана долу дарсангахь дийцара. Ва субхьа аьлла кхайкхам беш хилла цо. Хьалха мушрик нах олуш хилла, делахь берзан бовлий олуш хилла, церан тӀе шайна ченаш хьоькхий, латта хьоькхий элира вай. Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца дина цара диннарг, амма мегаш дерг хьаэцна. Бух хӀун бу элира вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръанний, суннатий бух пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бух. ТӀаккха оцу бух тӀехь хьавогӀуш ву иза мегаш дерг хьаоьцуш. Цхьаверг муха гӀерташ вай бусалба нахах бу бохуш болу нах. Уьш ша селхана дахана долу дарсангахьа, лицемерие юьйцучу хенахьа, вторникехь хилла долу дарсангахьа дийцира вай, лицемерие юьйцуш, оьрсийн маттахь дийцина иза. ТӀаккха цхьаберш шаьш бусалба бу моьттуш бу, делахь шен керстанал къайладаьккхина, бусалба нахана бусалба юьхь гойтуш лелаш бу уьш. Лицемерие шина декъе вай йийцара, селхана хилла долчу дарсига ладогӀар ду аша, YouTube чохь хир ду шуна иза, Instagram чохь хир ду шуна иза. ТӀаккха, баракаллаху фикум, вайна гуш дерг хӀун ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьанал дерг основа ю цуьнан Къуръан, суннат. Юха дальше керста нахигара хьанал дерг хьаоьцу цо. Хьанал дерг ца оьцу цо. Иштта керста наха вайгара ма эцций дуй хьуна шайн пайдехь долуш долу хӀуманаш хьа. Иштта шайн дуй хьуна хӀума продвигать ма дини цара. Бусалба динехь мегаш ду хьанал дерг хьаэца. Амма основа вай хӀун ю, бух хӀун бу вай, вай низаманна бусалба нехан дӀакхаьччахь, миччанхьа бусалба нах шаьш болччахьа, Дала, Делан Элчано бохуш долу низам леладан дезаш бу уьш. Цхьа а шайгара выдумывать ца деш. Шаьш бусалбаш балахь, шаьш Дела цхьаъ веш балахь, шаьш мунепакъаш бацахь. Шаьш мунепакъаш бацахьа, Дала, Делан Элчано бохург бусалба нахана юккъехь лелало хьоьга, керста нахана хьо юккъехь волушшехьа лелало хьоьга. Оцу хьайн Дала, Делан Элчано бохуш долу низам тӀера вала йиш йолуш вац хьо. Ахь и Дала, Делан Элчано бохуш дерг ахь лардахьа, хьо волччехьа, валлахӀи боху, боккха дуй бу-кх. Хьо декъала хила ма ву. Хьо керста нахаца юьхькӀам болуш а хир ма ву, хьо цаьрца йолу юкъаметтиг хьо лелош валахьа, Керста нах царна йохк-эцар лела йиш ю, дипломати йиш ю. Муьлш бу и керста нах? Хьуна даже дуьхьал тӀом беш болу керста нах балахь, дипломаташ дӀабохуьйтуш, дипломаташ схьабохкуьйтуш, юккъехь переговораш ма хуьлу. Амма хьо Дала Делан Элчано лардечарах валахьа, хьо юьхькӀам болуш, сий долуш хир ву хьуна. Амма хьо Дала Делан Элчано бохучун букъ бетташ валахьа, хьо хьайна емал хуьлу, Делан дин хилла ца Ӏаш. ТӀаккха хьайн къоманна, хьайн пачхьалкхана емал хуьлу хьо. Тешнабехк беш, предательское отношение олу цунах. ТӀаккха Дала Делан Элчано бохуш долчух кхеташ верг, и лардеш верг, хьоьга ма ца боху, Дала Делан Элчано вайна бекъна бу керста нах беа кепара. Цхьа керста наха, Делан Элчано боху: «من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة». МуӀахӀид мила ву? Бусалба нах царна барт бинарш бу. Ни кӀел баханарш керста нахана. Бусалба нах керста нахана кӀел бахча барт бина ца олу царах. КӀел бахана лай хилла царна вохкавелла хуьлу, бывает, саг дуьйхьа. Бывает, кӀел вахана гӀийла волуша, ницкъ бац шен, гӀийла ву ша, шен кхин догӀа дац аьлла, кӀел бахана нах бу. Делахь дуй хьуна, шайн ницкъ гечча а бина, цу кӀелара арабахача къахьоьгуш берш бу. КӀел вахара иза ша лай амалх ду. Лай я олуш цхьа хӀума ду-кх, лай хила гӀерташ волу саг валахьа, цуьнан шозза дуй хьуна лолда оьшу боху. ХӀунда? Ша мукатиб бохуш волу лай я шариӀатехь. Мукатиб мила ву? Шен элан царна барт бинарг лай волчу кӀелхьарвала, цуьнан закатах дакъа доху. Амма лай хила гӀерташ волчун дакъа ма ца доху. Закат хӀетте-ветте тешам ма вац оцу сагах дуьйхьа. ТӀаккха дика ду. ШолгӀа керста нах муьлш бара? МуӀахӀид муьлш бу, барт бина керста нах бу. Ши сторона ю, ши пачхьалкх ю, муӀахӀид. Ши племя ю, ши тайпа ду, муӀахӀид. Барт бо цара шайна юккъехь. ТӀаккха шайна юккъехь союзникаш хила там бу и, бусалба нах, керста нах. ШолгӀанаш муьлш бу керста наха, ахь мустаъмин олуш берш бу, безопасность елла. И безопасность елчахь, хьо волчуьнга убежище оьшуш баьхкина хила там бу. Я хьо волчу вай дайша лелийна хӀуманашах, гӀиллакхашах ду иза цхьана хенахь дуй хьуна, вай дайша дуй хьуна хилла, цхьана хенахьа шайна тӀе дуй хьуна керста нах баьхчахьа убежище йоьхуша, уьш защищать беша, уьш ларбеша, царна тӀегӀуьттуша, дӀакхелхаш хилла, и шарӀан агӀора царах шахӀидаш хуьлуш хилла, и керста нахана шаьш делла долу дош шаьш ларйийр бу аьлла, цу меттиг дӀакхелхча шахӀид хуьлуш ву. ХӀунда аьлча шарӀангахь долуш долу договор ду иза, барт бина, тешам белла цо, безопасность елла цо. Тахана бац иштта, я керста нах бац иштта, тахана цхьаболу бусалба нах бац иштта, бусалба бу бохуш болу нах. Дош делли, дош лардеш бац дукха берш тахана. КхозлагӀа берш муьлш бу, зимми бохуш болу керста нах бу. И мустаъмин, муӀахӀид хьарамин ву бусалба нахана. Церан даьхни, церан цӀий, сий хьарам дина ду, цара договор, барт бохабаллалц. КхозлагӀа берш муьлш бу керста наха, уьш дер бу зимми, бусалба пачхьалкхехь Ӏаш берш. Бусалба пачхьалкхехь Ӏаш берш, шарӀ пачхьалкхехь Ӏаш берш, Ӏа баьхкина хуьлийла уьш, шарӀ пачхьалкхехь, бусалба пачхьалкхехь. Церан дуй хьуна цӀий, сий, церан даьхни хьарам ду. Уьш ларбеш дӀакхелхина болу Делан новкъахьа, бусалбанийн дозанаш лардеш, бусалбанийн пачхьалкх ларъеш, цуьнга юккъехь Ӏаш болу керста нах ларбеш дӀакхелхинарш декъала хуьлуш бу, шахӀидаш хуьлуш бу. ХӀунда Делан хьукма, шарӀан хьукма лардеш бу уьш. Гуш дуй шуна, Ӏаш керста нах болушшехь цигахь а, делахь бусалба хьукма кӀелахь Ӏаш бу уьш. Уьш декъала хуьлуш бу, и бусалба наха уьш ларбеш болушшехь дуй. Ну, шайн налог дӀа а луш, шайн законаш лара а деш, хьабохуш бу-кх и зимми берш. ВиъолгӀа керста саг, уьш колонизатор олу царах. Бусалбанех хьакъана тӀекхевдинарш бу-кх уьш. Дин хьакъ хуьлийла иза, латтан хьакъ хуьлийла иза, даьхнийн хьакъ хуьлийла иза, цӀий хуьлийла иза, сий хуьлийла иза, бусалба нахана тӀекхевдинарш бу-кх уьш. Цара барт бохийна оцу керста наха биъро. БиъолгӀа берш мухьариб олуш бу-кх. Цара бусалба нахана тӀом беш, бусалба наха царна дуьхьал тӀом беш, иштта хьадогӀуш ду, хӀунда аьлча царна юккъехь барт боцу дера бина. И шарӀан низамах ду и вай дуьйцург, историн чохь ду иза. Ас гойтур ду шуна, Дала мукъалахь, вай истори юьйцучу хенахь жим-жим дуй хьуна. Къуръан чу, суннат чура ду иза. Дика ду. ТӀаккха кхузахь баккха, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан: «لماذا هذه المواجهة القوية؟» Дуьхьал хӀунда бевлла уьш сел чӀогӀа цуьнан деваша болуш волу Абу ЛахӀаб тӀехь? «وهذا العداء معلن», тӀаккха кхайкхадеш хилла кхунна цара шайн мостагӀалла, «في عشائرية أو عصبية قبلية». ТӀаккха къибалия, къабилати бохург ду иза. Кхузахьа цара шайн тайпана агӀора дӀакхайкхадеш хӀун хилла аьлча, бехк ма билларш, дехьа иккхина со строчкан. ХӀара мостагӀалла кхайкхина хилла цара уггаре хьалхара долчу хьолехь Абу ЛахӀабс, Делан Элчанга. وذلك لكي يتضح للجميع, массарна гайтархьама дина догӀун цо иза боху, أن هذه الدعوة ليست دعوة عشائرية. Тайпане кхойкхуш бац уьш боху. Ткъа цхьаверг ву-кх шайн тайпанаш дуьйцуш, шен-шен тайпа гӀолехь ду бохуш, шайн тайпа хьалаайбахийтуш, шайн тайпах баккхий беш. Тайпах хьо хиларх, къомах хьо хиларх хьан заслуга яц иза. АллахӀа делла ду иза. АллахӀа кхоьллина хьо цу тайпанах хилар, цу къомах хилар. Хьан дац иза, хьоьгара дац иза. Амма ахь харжар нийса дерг, бакъдерг, иза хьоьгара Дала хьуна белла харжам бу, ахь хаьржинчу хенахь хьан ду иза ду, ахь хаьржина ду иза. ТӀаккха даӀватул Ӏашаирия цхьаверг ву кхойкхуш ду, шайн тайпанга кхойкхуш, я шайн партишка кхойкхуш, أو عصبية قبلية, я къабилати шайн тайпа ду иза юха. بل هو دين. Пайхамаре дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин ду шуна. Цо кхойкхуш, шен тоби кхойкхуш вац иза. Шен парти кхойкхуш вац иза, шен жамаӀати кхойкхуш вац иза. Я шен группировке кхойкхуш вац иза. والعياذ بالله, дин ду иза. ورسالة من الله, АллахӀигара деана тептар ду иза. Лекхина волчу АллахӀигара халкъиг, адамиг, жинниг деана ду иза. من الإنس والجن долуш долу, цаьрга деана тептар ду иза. ТӀаккха ворхӀалгӀа пайда хӀун бу кху чохь вайн гойтуш дай, истори чохьа? في قول أبي لهب боху: تبا لك, Делан Элчано хьакхайкхина хилла-кх уьш, оцу лам болччига, ва субхьа аьлла кхайкхам бина, хьанал долу дош объявление еш долу, объявление яра хьанал ду, цо и объявление йина. Амма верзан ца ваьлла, тӀе шен ченаш ца хьаькхна. ألهذا جمعتنا аьлла-кх Абу ЛахӀабс, хӀокху гӀуллакхана кхайкхиний ахь тхо аьлла. فائدة كبيرة لكل من يدعو إلى الله. Кху чохь боккха пайда бу-кх, АллахӀига хьо кхойкхуш валахь, Дела цхьаъ ве аьлла нах, хьуна дуьхьал бевр болуш нах бу хьуна. Хьан деваша а хила там бу хьуна, хьан да а хила там бу хьуна, хьан вежарий а хила там бу хьуна, юха ма ваьллехь. Юха ма ваьллехь нийса новкъа тӀера. Хьан тайпа а хила там бу хьуна, хьан къам хила там бу хьуна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре гӀолехь волуш волу, адам ду иза, халкъ а ду иза, Дала кхоьллина долу. Цуьнан дуьхьал ваьлла хилчахь, хьуна муха ца волу дуьхьал? Хьо мила ву дуьхьал ца вала хьуна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал бевлла хилчахь? Шаьш цара ма бохуш ду, и санна тешаме а, и санна бакълуьйш а, и санна цӀена кӀант а, ва а ма вац бохуш ма бу уьш. Оцу Маккахь цӀе йоккхуш ма ву иза цӀена кӀант ву бохуш. Оцу Маккахь вовзуш ма ву иза, юха дехьа а дуьйна, вуьйцуш хазар царна дуьйна. ТӀаккха цара боху кхинца: تبا لك, девашца баккха. ТӀаккха ويأمر بالمعروف, пайхамар хӀун деш ду, пайхамар хӀун деш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху чохь боккха пайда бу, вай собаре хилара, вай Деле нах кхойкхуш хенахь. Дела цхьаъ ве, шайн ден марзонаш тӀехь ма гӀитта, тобанаш йитта дуьйна, Дела цхьаъ ве шайна юккъехь. А Дела цхьаъ вар муха хуьлуш ду? Дагца а, маттаца а, Ӏамалшца а, могӀанашца а. Бусалбанех могӀа ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах бохучун тӀехь цхьаъ хила безаш бу. Бацахь дуй хьуна декъаза бовлуш, уггаре доккха бидӀат дуй те аьлла, как Ибн Каййимас ма хьахдар дуьйна, тӀаьхьара заман чохь даьржина долу бидӀатах хӀун ду? Дера ду тӀаьхьара заман чохь даьржина бидӀатаха хьакхъяар, таг вера доккха ду хьуна бусалба нах бекъабалар. ТӀаккха فائدة كبيرة لكل من يدعو إلى الله ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر. Дика дерг де олуш, вониг ма де олуш болчеран шорта боккха пайда бу кху чохь боху АллахӀе кхойкхуш болчу нахана. أنه سيجد من يقول, карийр ву кхунна цунна олуш волу сагга Абу ЛахӀабас аьлла долу дешнаш олуш. فيتذكر, дагадоуьйтур ахь даима Абу ЛахӀаби дешнаш Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу, уггаре гӀолехь волуш волчу сагига аьлла долу. أمام الناس, нахана юккъехь, массо а къурайшийн юккъехь дуьйна. ومع ذلك لم يمنع هذا الأمر الرسول صلى الله عليه وسلم من المضي في دعوته. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юхатоьхна ма вац шен даӀватаха деваша дуьхьал ваьллера аьлла, гергара нах дуьхьал бевллера аьлла. Юхатоьхна вац шуна. ومع ذلك لم يمنع боху цундела, юхатоьхна вац оцу хӀумано. فإذا أمرت بالمعروف, ахь дика дерг де аьллехь нахига, ахь вониг ма де аьллехь нахига, нахана хьо хьехар деш валахьа, أو تكلمت عن الدين, я нахаца дуьйна динах лаьцна хьо дуьйцуш валахьа царна, тӀаккха хьуна карийр бу кхунна боху, من يعارض فلا يتضايق. فلا تتضايق, бехк ма биллахь. ТӀаккха хьуна карийр ву кхунна боху хьуна дуьхьало еш. хьуна дуьхьало еш хьуна нах карабарх а, ахь хьайна гатто ма елахь, хьайн ницкъ ма белахь. بل تذكر مثل هذا القول, дагадаийталахь. بل أشد منه قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم, цул чӀогӀа дерг Делан элчанга аьлла ма ду. فالعيب والنقص ليس فيك أيها الداعية. ДаӀват деш волу, Деле нах кхойкхуш болу нах, нах кхойкхуш болу нах буй Деле, АллахӀе кхойкхуш болу нах, даӀватчикаш олу-кх вай царах. Уьш дог дилла оьшуш дац церан. Цаьргахь дац и гӀалат, وإنما الخطأ من القائل الذي قال ذلك. И хьоьга аьлларг вуй, Ӏа тӀе хьайн цӀахь, Ӏа тӀе хьайн вукху доцург ца лелош бохург вуй, цуьнгахь ду хьуна и гӀалат. Хьуна АллахӀ тӀедиллинарг кхочушдеш ву хьо. Хьо пайхамарна тӀаьхьахӀоьттина валахь, пайхамаран умматах валахь хьо, صلى الله عليه وسلم, хьоьга ма боху и пайхамар бохург, пайхамаре бохург: فاصدع بما تؤمر, дӀакхайкхаде хьайга деш долу амар Дала. АллахӀа хӀун боху вайга? Адамига АллахӀ цхьаъ ве алий кхайкхинехь баккха. Адамига дӀаала боху АллахӀ цхьаъ вайша, АллахӀан цхьанний дайша и лол аьлла. ТӀаккха кху чохь кхин хӀун пайда бу, бархӀалгӀа болуш болу пайда? إعجاز العظيم في هذه السورة. ХӀокху сурат чохь, сурат доссина-кх Дала оцу хьокъехь лаьцна, оцу первый хенашкахь Меккахь ду хьуна. تبت يدا, суратул Масад олуш ду-кх иза. ТӀаккха تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب аьлла. ТӀаккха ши куьг лохийла боху-кх АллахӀа оцу Абу ЛахӀабе, وتب, лахара царна. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ТӀаккха цуьнан дехне дуй, цо дуй хьуна, кхачам бина бац хьуна цуьнан боху-кх. БисмиллахӀ. ТӀаккха цуьнан дехнеца я дуй хьуна, цуьнга долчуьнгахьа, سيصلى نارا ذات لهب. Иза кхочур волуш ву хьуна шен зудчуьнца жоьжахати чу, кхехкаш, сийсаш йолу кхехкаш, и йогуш йолу жоьжахати чу. إن أبا لهب لا يزال حيا. И маца ду иза? Абу ЛахӀаб дийна ма ву. Цул тӀаьхьа масийтта шо ма даьлла, хӀижрат дина дац хӀинца. ХӀинца 13 шо даьлча бен хӀижрат дина бен дац. Оцу первое время дуй хьуна хила ма ду иза дуй хьуна. Хьалхарчу хенахь хила ма ду иза аят доссар дуй хьуна. ومع ذلك, и хӀун ду? Дала дуй хьуна пайхамарна гойтуш ду-кх и Абу ЛахӀаб мушрик волуш, лийр волуш ву, жоьжахати чохь хир ву аьлла хоуьйтуш ду-кх АллахӀа. Изначально ду. КъайлагӀа дерг хаа йиш йолуш вац пайхамар. ХӀара пайхамаргара къамел дац хӀара. АллахӀан къамел дуй гойтуш ду-кх вайна Дала хӀара сурат, хӀара Къуръан. ТӀаккха, ومع ذلك حكم عليه القرآن الكريم بأنه لن يأتي إلى محمد ويقول له. ТӀаккха Къуръано сацдеш гойтуш дерг хӀун ду? Оцу Абу ЛахӀабо ван веана пайхамарига, صلى الله عليه وسلم, аьлла аьлла, я эр ду аьлла, цхьа хӀума ма дац цига дан. Я аьллера цо аьлла, мичахь ду? Оцу Къуръан чохьа, оцу истори чохьа, Абу ЛахӀабс ван веана аьллера аьлла, сецца бух мичахь бу? Кхузахьа хӀун аьлла? إني آمنت аьлла, и Къуръан дуй доьссина дерг, и опровергнуть дан, и харц дан, пайхамар харц ван, Абу ЛахӀабо ван веана аьлла дац за эти 13 лет ду. За эти 23 года после переселения. Дехьаваьллачул тӀаьхьа хӀижрат деш Мединате. ويقول له إني آمنت аьлла, аьлла ма дац цо. إن مثل هذا الحكم على الرجل لا يزال حيا لا يمكن أن يصدر من بشر. Адамигара хила йиш йолуш хӀума дац хӀара. Адамо ала йиш йолуш дац хӀара аяташ ду. ТӀаккха АллахӀа хоуьйтуш ду-кх будущее, тӀедогӀуш дерг. ТӀаккха, لأن بإمكان أبي لهب أن يأتي ويقول, ша возможно дарий, обычно ду, опровергнуть дархьама. Дара де. Ну, Дала ца алийтина цуьнга, и кхетам а ца белла-кх Дала оцу Абу ЛахӀабан. إن محمدا حكم علي أني لن أؤمن وها أنا ذا أؤمن. ХӀа, Мухьаммад пайхамарс хьукм дира ша иман диллар дац аьлла, ша жоьжахати чу гӀур ву аьлла. А хӀинца дуьйхьа ша иман дилла аьлла, опровергнуть ма ца ди цо. ТӀаккха дика ду. وكذلك من أخبر محمدا صلى الله عليه وسلم أن أبا لهب سيموت على الكفر؟ Мила ву цуьнга хаийтинарг? Мила ву цуьнга хаийтинарг и керстаналла тӀехь лийр ву аьлла Абу ЛахӀаб? إن بعض أهل مكة كانوا يؤذون الرسول صلى الله عليه وسلم. Делан элчанна, صلى الله عليه وسلم, зенаш деш, Ӏиттарш еш хилла Маккера нах дуьйхьа. ومع ذلك لم يحكم عليهم الرسول صلى الله عليه وسلم بالنار. Кхечарна аьлла ма дац цо иштта, хьенех-минех цӀерца дуьйхьа аят доссина Дала, иштта аьлла ма дац дуьйхьа. ومنهم من جاء إلى الرسول صلى الله عليه وسلم وأسلم. Царах цхьаволчо бусалба дин тӀе а ма оьцу. ТӀаккха Маккера наха. من أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم أن أبا لهب لن يكون من هؤلاء؟ Абу ЛахӀаб царах хир вац аьлла хаийтинарг мила ву? АллахӀ ву-кх и хаийтинарг, ялсамани чу гӀур вац и, жоьжахати чу гӀур ву аьлла. ТӀаккха, إن هذا الحكم, цундела, سيصلى نارا ذات لهب, аьлла-кх АллахӀа. Кхочур ву и кхочуш, мича кхочуш ву иза? Жоьжахати чу, йогуш йолу, кхехкаш йолу. لا يمكن أن يصدر من محمد إلا بخبر ممن يعلم الغيب سبحانه وتعالى. Къайлаха дерг хууш волчуьнгара бен дала йиш яц хӀара къамел, Мухьаммадигара хила йиш йолуш дац хӀара. فكان في هذه الآية, цундела аятехь хӀун ду, إعجاز عظيم. Чудеса олу цунах. Чудо ду и Къуръан ша, муӀжизат ду иза. ورد قوي على من يقول, иштта опровержение ю, хӀара сектанташ буй къамел деш болу, исламофобаш ду. إن القرآن الكريم من تأليف محمد бохуш болу. Къуръан пайхамарс яздина ду боху цара. И он является составителем, автором бохуш бу уьш. والعياذ بالله, и шайтӀанаш дуй хьуна, адамийн суьртехь хир бу уьш, нохчаша хир там бу уьш, къамел деш нохчийн маттахь дуй хьуна. Дала лардойла вай царах. ИссолгӀа пайда бу кхинца кху чохь дуй хьуна. Чекхдолу вай, иншааллахӀ. إنا كفيناك المستهزئين, аьлла АллахӀа Къуръан чохь. Пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Суратул Хьиджр чохь 95-й аятехь. إنا, баккъала оха, كفيناك, кхачам бина-кх хьуна боху. ДӀаяханчу заман чохь деана ду хӀара глагол дуй хьуна. مستهزئين, хьоьга кхаьрдаш болчарах хьо ларвина-кх оха боху Дала. أمر عجيب, тамашийна хӀума ду-кх иза. أن من لديه سلطان, карахь власть йолуш волу саго, قد يقول لك, ала там бу-кх хьоьга боху. Ас хьо ларйийр ву-кх. لا يستطيع أحد أن يمد يده إليك. ТӀаккха цхьа а хьуна тӀекховдар ма вац, ларйийр ву аьлча, власть йолчо. أحميك من اعتداء الناس عليك. Хьуна тӀекховдийтар вац ас, аьлла, ларйийр ву ша аьлча, власть йолчо. لكنه مهما كانت قوته, мел чӀогӀа ницкъ хилча а оцу власть йолчун, ницкъ болчун, لا يستطيع أن يقول, аьтту бац хьуна цуьнан ала хӀара дешнаш, АллахӀа аьлла долу: أنا أكفيك المستهزئين. Аса хьо ларйийр ву хьуна хьох кхаьрдаш болчарах аьлла. لأن الاستهزاء يأتي بإشارة بالعين أو بحركة باليد. Кхардар дуй и хуьлучу хенахь муха хуьлуш ду аьлча боху, истихзаъ, белар, кхардар дуй. БӀаьргца а хуьлуш ду, куьйгаца а хуьлуш ду, أو بكلمة، أو بنكتة, дешанца а хуьлуш ду, тӀаккха, олу цунах, анекдотца а хуьлуш ду, я велаваларца а хуьлуш ду, أو بتعليق يفهمه البعض, я дуй хьуна таъликъ, комментарий ярца а хуьлуш ду, цхьаболчара ма яра. ولا يفهم البعض الآخر. Ну, кхин кхеташ вац-кх. من يستطيع أن يحصي هذا؟ Мила ву хӀара далур долуш? لكن الله سبحانه وتعالى, АллахӀ боху Къуръан чохь, Суратул Хьиджр чохь, 95-й аят чохь ду-кх хӀара: إنا كفيناك المستهزئين. Оха хьуна кхачам бина-кх хьуна боху. Оха хьо ларвина-кх хьуна боху хьанах? مستهزئين, кхаьрдачарах. بصيغة الماضي, дӀаяханчу заман чохь аьлла ду-кх. الذي وقع وتحقق, хила хилла чекхделла ду хьуна иза боху. كفيناك аьлла АллахӀа аятехь. ولم تقل, АллахӀа аьлла дац-кх. Чудо ю вай юьйцург аяташ чохь долуш долу, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарца хӀоттаделла долу. إنا نمنع, оха духтохур, юхатохур бу хьуна боху. لأن الاستهزاء وقع. Кхардар хилли хилла. لكن الله سبحانه وتعالى كاف رسوله. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала кхачам бина хьуна цуьнан боху. ثم في هذه إشارة لطيفة, кхузахь цхьа тонкий намёк ю боху АллахӀа еш, أن الذي كفاك المستهزئين أقدر من باب أولى. ТӀаккха кхаьрдаш берш буй, уьш юхатохара АллахӀан ницкъ кхаьчна хьуна боху. من باب أولى, хӀетте-ветте тӀаккха дуй хьуна, хьуна тӀекховдуш берш бац, уьш а хӀетте-ветте АллахӀа ша ларйийр ву хьо боху царах. على كفايتك من هؤلاء. ТӀаккха, то есть, من أولئك الذين يؤذون أذى حسيا مشهودا. ТӀаккха хьуна тӀекховдуш берш буй, чувствительным образом тӀекховда гӀерташ буй, тоьшалла нах а болуш. Оцунах а АллахӀа ша хьо ларйийр ву хьуна аьлла-кх. وفي قوله تعالى: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. ТӀаккха иттолгӀа пайда хӀун бу кху чохь? Тхуна хаа ма хаьа, боху АллахӀа, أنك يضيق صدرك. Хьан Даг чохьа цхьа хало, ницкъ хуьлу-кх дуй хьуна саго хӀума аьлчахь, بما يقولون, хьуна дуьйцуш долу хӀуманашах хьуна ницкъ хуьлу-кх дуй хьуна. ТӀаккха Дала хӀун аьлла цуьнга? Хьайна цхьамма хӀума дуьйцучу хенахь. Хьайна цхьамма хӀума дуьйцучу хенахь, вайче цхьаболче Ӏедал ду-кх сразу дуьйна чу гӀертар. Ткъа Делан Элчанга Дала хӀун боху, гӀиллакх муха Ӏамадо хьовсийша? ТӀаккха: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك. Хьо Делан новкъа араваьлла хилчахь, ца олуш дуьсур ма дац. فسبح بحمد ربك. Тасбихь де боху-кх АллахӀ хасталурца, хьайн Дела хасталурца. وكن من الساجدين. Сужуд дечаьрца, сужуд дечарах хила хьо боху-кх, Дала омра дина цуьнга. ТӀаккха яра далийна ду хьуна Суратул Хьижр чохьа 97-й, 98-й аят. Кху аяташкахь хӀун гойту? أن الرسول صلى الله عليه وسلم يضيق صدره. Делан Элчанна ма хуьлу и хала шена хӀумаш дуьйцучу хенахь наха. ТӀаккха أقوالهم معاندة, дуьхьал бевлла хӀумаш дуьйцучу хенахь. Динанна, وقد بين الله سبحانه وتعالى له الحل. Дала хаийтина-кх цунна муха, как разрешить эту проблему. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك. АллахӀа боху-кх, шена хаа ма хаьа хьуна хала хуьлу и хьуна дуьйцуш долчу хӀуманашах аьлла. АллахӀа аьлла цуьнга: بما يقولون, хӀун аьлла, хӀун де аьлла, хьал хӀун ду аьлла. Как разрешить эту проблему? فسبح, тасбихь дай, оцуьнан ойла ма е боху. Тасбихь дай, АллахӀан хастам бай, بحمد ربك وكن من الساجدين, хуьлийла хьо сужуд дечарах. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Иштта АллахӀан Ӏибадат де, хьайна якъина ялалц, айя, валар тӀедаллалц, Ӏожалла ялалц. فإذا ضاق صدرك فسبح, хьайн хало хилахь, тасбихь де ахь боху. وهذا هو أيضا الحل لكل من يضيق صدره. ХӀара ду кхунна боху дарба, хӀоранний хало хилахь, цхьаммо хьоьга хӀума алахь. Бывает, доьзалхочо ден-нанга олу хӀума, тӀаккха ницкъ хуьлу оцу ден-нанна, доьзалхочо аьлла долу кӀезиг хӀума. Муха хета шуна тӀаккха, вай жоьжахатех кӀелхьардаккха веана волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан мел хала хир ду иза? Вай кӀелхьардаккха гӀерташ, собаре хила чекхваьлла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Дала цуьнга боху-кх, иштта дега-ненга а боху-кх вай, иштта кхечаьрга боху-кх вай, баракаллаху фикум, тасбихьа, АллахӀ хьаста а ве, иштта сужуд дечаьрца сужудехь хила, иштта Дала мукъалахь паргӀато хир ю шуна. وكثيرا ما نجد, кхузахь цундела боху-кх, في كل أمور حياته, дерриге дахарехь хьайн иштта хилийта. وكثيرا ما نجد شخص يشتكي ضيق صدره من قول قيل له. Шега аьлла долчу дешнашха тӀаккха гатто хуьлу цунна даг чохь. أو من قول قاله, я цхьаммо аьлла долчух, أو عمل عملا, я йина цхьа Ӏамалах. أو من خطأ ارتكبه, я цхьа дина долчу гӀалатах. فما الحل لضيق الصدر هذا؟ ТӀаккха даг чу хало еана хенахь, ницкъ хилчу хенахь, хӀун дан деза? فسبح بحمد ربك. Тасбихь де АллахӀ хасталурца, хила хьо, وكن من الساجدين, сужуд дечарах, сужуд дечаьрца, واعبد ربك, хьайн Далла Ӏибадат де, حتى يأتيك اليقين, хьайн валар тӀедаллалца оцу Ӏибадат тӀера ца волуш. العلاج, дарба дийцина-кх вайна Дала дуй хьуна, иза халонашкара ара муха девр ду вай аьлла. الذي نزل به الوحي, Дала даийтина долу Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма ду и дарба дуй хьуна. لإزالة ضيق صدر الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна, яъни хало, и дӀайоккхур йолуш дарба дийцина Делан Элчанга, вайна ду и дарба. Вай кхетахь вай деш долчу ламазахь, вай кхетахь вай деш долчу тасбихьахь, вай кхетахь вай деш долчу хастаман АллахӀан, хьамдан, баракаллаху фикум, Ӏибадатан вай кхеташ делахь. العلاج لكل من يواجه ضيقا, хӀора гаттончу халончу Ӏибадатехула дуй хьуна, Дела цхьаъ варца, тасбихьехула, тахьмидехула, такбирехула, Дела хьехаве боху хьоьга. ТӀаккха, من يواجه ضيقا في صدره في وقتنا الحالي, таханлера долчу хьолехь ма ду яра. ТӀаккха ай динигхула решить еш ю-кх хьайн проблемаш, баракаллаху фикум, кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш далахь, хаттарш де. Динигхула.